Sabulanan mabuk, sabulanan pingsan, sabulanan inya gila, diolah-olah, wajib dikodoi sabulanan itu. Tapi amunnya pingsan atau mabuk atau gila kada diolah-olah, nah, maka kada wajib dikodo. Jelas ai kalo lah? Nya, kenapa jadi ulun sebutakan masalah ini? Masalah ini penting ketika orang pingsan imbah anu kada diolah-olah atau diolah tapi karena hajat. Nang kaya apa? Operasi. Bahkan orang operasi itu rajin diolah pingsan, tapi karena ada hajat. Tangan kah perlu diamputasi, waliyadzubillah? Ginjal kah perlu dioperasi? Atau usus buntu kah? Akhirnya disuntik dokter atau handak melahirakan? Handak melahirakan, disuntik. Imbah itu apa? Apa ngarannya nih? Pingsan. Maka nang kaya apa? Ini pingsan ngarannya kada diolah-olah. Maka kada wajib dikodo oleh inya daripada pingsan dan lain sebagainya. Dengan syarat pingsannya atau gilanya sebelum masuk waktu nang kawa dijama. Jelas ai kalo lah? Dalam artian, sebelum zuhur disuntik. Disuntik, suntik bius, tebius inya. Maka kita katakan, amunnya inya bangun pas waktu subuh kena, maka zuhurnya kada wajib, asarnya kada wajib, maghribnya kada wajib, isyanya kada wajib. Subuh kena hanyar wajib sembahyang tu. Tapi amunnya disuntik waktu zuhur masuk sudah, maka wajib dikodo maghrib, apa ngarannya, zuhur lawan asarnya. Bangunnya pabila? Subuh. Maghrib isyanya kada wajib dikodo karena inya pingsan sebelum masuk waktu nang kawa dijama tadi. Jelas ai kalo lah? Amunnya seandainya inya pingsan pada waktu maghrib, bangun pada waktu subuh, maka wajib dikodo maghrib lawan isyanya. Subuhnya sembahyang tu. Jelas ai? Tapi amunnya disuntik, dibius sebelum maghrib, maka amunnya sebelum sembahyang asar, asar tu wajib digawi, dikodo. Maghrib isyanya kada wajib lagi karena pingsannya kada diolah-olah. Jelas ai kalo lah, nih lah kira-kira lah. Ini soalnya penting kita masalah sembahyang ini. Supaya tahu nang mana wajib dikodo, nang mana nang kada wajib dikodo. Karena jar buhan ulama, syarat daripada wajib sembahyang itu ada lima. Nang pertama, orangnya Islam. Islam. Terus Islamnya walau asolatan, sekalipun tadahulu, nang tadahulu. Maksudnya apa? Orang ini murtad, waliyadzubillah. Orang ini murtad. Ini ngarannya apa? Secara asal inya Islam. Maka ketika inya murtad 2 tahun, maka 2 tahun itu wajib seberataan dikodo karena inya hukumnya hukum orang beriman, orang Islam. Beda kalau orang kafir nang asli, nang kaya apa? Kainya, abahnya, asal usulnya kadada nang muslimin. Amunnya kaya kita ini rata-rata muslimin sudah kai abahnya. Kita ini hukum Islam dari lahir sudah. Ini nang orang kafir asli. Maka kita katakan orang nang kafir asli itu memang inya kada wajib sembahyang, kada wajib mengkodo nang telah lewat. Karena apa? Karena supaya inya kepengen masuk Islam, targhiban lahu fil Islam. Tapi amunnya inya kada masuk Islam, maka kita katakan di dunia kada dihukumi napa-napa, tapi di akhirat diazab urang itu. Karena apa? Karena harusnya inya berislam, kenapa meninggalkan daripada Islam? Itu nang pertama, muslim. Terus nang kedua, mukallaf. Yang maksud di mukallaf ini baligh agil. Inya baligh dan berakal. Ketika inya baligh, maka wajib sudah sembahyang. Jelas ai kalo lah? Beda kalau masih kekanakan, belum baligh lagi. Belum baligh, maka kita katakan bahwasanya kada wajib sembahyang. Tapi kena akan datang hukum kekanakan nih ulun sebutakan. Imbah itu nang ketiga yaitulah berakal. Maka kita katakan karena harus berakal, orang gila, orang mabuk, dan orang nang pingsan kada wajib sembahyang dengan syarat inya kada meolah-olah mabuk tadi, kada makan kecubung, kada makan ini dan lain sebagainya. Amunnya diolah-olahnya, ini pina rami banar kisah kecubung nih. Kada paham jua waninya. Banyaknya ayam lagi, itik, macam-macam nang kawa dimakan. Hakun mamakan nang maulah gila nitu. Hih, wala haula wala quwata. Abut urang batangkapan. Batangkapan. Apa? Ada nang di tangah jalan baduduk, ada nang kisah maunjun di tangah jalan. Bahaya lah sabarataan. Hilang akalnya. Wal iyadzu billah subhanahu wa ta'ala. Jelas ai kalo lah. Imbah itu pang pulang napa? Nang ketiga syaratnya yaitu adalah orang tadi tahir anil haid wan nifas, suci daripada haid dan nifas. Ketika haid dan nifas kada wajib sembahyang. Terus apa lagi? Salamatul hawas. Apa salamatul hawas? Orang tadi melihat dan mendengar. Melihat, mendengar, atau melihat saja, atau mendengar saja. Walaupun amunnya inya mendengar, walaupun kada melihat, wajib sembahyang. Inya kawa melihat walaupun kada mendengar, wajib inya sembahyang. Karena apa? Bisa belajar dengan pendengaran atau dengan penglihatan. Tapi amunnya seandainya inya ghair salimil hawas, kenapa? Dari lahir inya itu kada melihat dan kada mendengar. Nang kaya apa handak belajar? Kada melihat dan kada mendengar. Kawa lah belajar? Melihat kada kawa, mendengar kada kawa. Walaupun bisa bapander, tapi biasanya orang kada mendangar aja kada kawa bapander, apalagi kada mendangar dan kada melihat, maginnya ai kada kawa bapander. Maka apa? Maka mereka ini kada wajib sembahyang. Tapi ulama membahas daripada kalau seandainya orang ini awalnya melihat dan mendengar, imbah itu napa? Dicabut oleh Allah subhanahu wa taala penglihatan dan pendengarannya. Wajib kada sembahyang? Kita lihat. Pabila inya dicabut penglihatan dan pendengarannya, terkadang sebelum tamyiz. Sebelum tamyiz, kada bisa banapa-napa lagi, kakanakan banar masih. Maka kada wajib inya sembahyang. Terkadang setelah tamyiz, dan inya sudah mendangar bahwasanya sembahyang itu wajib, maka wajib baginya sembahyang. Apalagi amunnya sudah baligh, maka wajib baginya sembahyang. Nang terakhir, syaratnya yaitulah bulughud da'wah, sampai dakwah ke sana. Oleh karena itulah, amunnya orang tinggal di pegunungan, di pegunungan, jauh pada ulama, jauh pada ulama, atau hanyar masuk Islam, jauh dari ulama, akses internet kada masuk, orang nang berdakwah kada masuk ke sana, maka ini ngarannya lam tablughud da'wah. Wajiblah sembahyang? Kada wajib sembahyang. Nang kaya apa gambarannya orang nang kaya ini? Oh, bisa tergambar. Bisa. Misalnya si A. Si A ini belajar di salah satu daripada pondok pesantren. Belajar. Imbah belajar, inya melihat, artinya kasihan bubuhan Gunung Meratus sana nah, kada nang mendakwahi. Artinya harus aku nang terjun ke sana. Tulak ke Gunung Meratus. Tulak ke Gunung Meratus, inya begawi macam-macam. Akhirnya urang ni melihat bagusnya, artinya akhlaknya nih. Bagusnya gawiannya saban hari. Kenapa nih kisahnya? Sakali bepander-pander, oh, kami adalah orang Islam. Kami diajarkan tidak boleh menipu. Kami diajarkan tidak boleh memakan nang haram. Kami diajarkan kada boleh berdusta. Akhirnya orang-orang Gunung Meratus sana di kampung itu katuju lawan itu, masuk Islam. Setelah orang tadi masuk Islam, meninggal gurunya tadi. Berarti apa? Inya tahu Islam sudah. Sudah menutup asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sudah masuk dalam Islam dengan mengucapkan dua kalimat syahadat. Imbah itu pang, meninggal nang melajari. Meninggal. Nang kaya apa? Maka kita katakan kada wajib buhannya sembahyang karena kada tahu angkan sembahyang itu wajib, kada melajari. Ternyata setelah 20 tahun, kawan si A, si B dakwah jua ke sana. Sambil becari kawan, lawas banar kada ada habarnya, 20 tahun sudah. Sakalinya sampai di Gunung Meratus sana ada kubah. Sakalinya kubah si A. Orang di sana orang Islam seberataan. Takajut eh. Masuk waktu zuhur, ayo sembahyangan. Jadi jar urang Gunung Meratus. Sembahyang tu napa? Maka buhan ikam buhan Islam. Islam. Tapi artinya imbah dilajari dua syahadat, meninggal nang melajari. Nah, maka harus dilajari dulu. Artinya kita ini ada sembahyang nang diwajibkan oleh Allah Ta'ala. Amunnya bulan Ramadan wajib puasa. Nah, ini hanyar tahu nih. Ketika bubuhannya tahu, hanyar wajib sembahyang. Nang 20 tahun tadi pang, kada wajib inya qadha, kada wajib sembahyang sama sekali karena kada sampai dakwah. Nyamannya leh bubuhannya jar. Nyaman apa nyaman? Kada nyaman kan itu. Nyaman di kampung sini, baru di tangah hutan situ. Handak qada hajat aja ngalih pian di atas itu. Di sini nyamannya di rumah habis banyu ke musala. Tapi jangan dibawa bulik pang lah banyunya lah. Nah, ada jua imbah ke musala maambil berkat jar. Selang kah dipanjangi, dibawa ke rumah musim kemarau. Jangan, karena ini maslahat umum. Nang di musala ini kesan bawudu, kesan qada hajat, kesan maslahat umum, nang kesan handak, apa ngarannya? Urang nang musafir kah handak singgah atau urang handak sembahyang kah? Ini kada, tetangga koler nukar banyu jar, larang 2000 sejerigen, baik maambil ampun musala jar. Nah, janganlah, jangan ada nang maambil ampun musala. Karena apa? Ini airnya musabbal, tempatnya itu mauquf, tempatnya diwakafakan kesan maandak banyu untuk maslahat umum orang nang di sekitar daripada musala itu. Wah, kata. Ha, jelas saya kira lah. Kembali kita ke anak kecil pulang, kekanakan. Kita di dalam Islam, di dalam Islam, apabila anak kita sudah mumayyiz, apa mumayyiz? Bi ayyakula wahdahu wa yashraba wahdahu wa yastanji wahdahu. Inya makan kawa sudah sorangan, minum kawa sorangan, cebok kalau bahasa Indi, bahasa, hah? Bahasa keren. Bahasa kerennya aja, Den. Bahasa Indonesianya cebok. Iya, bebasuh, bekado hajat dah. Bisa sorangan sudah, kada perlu minta basuhi lagi lawan kuitan sudah. Maka ini ngarannya mumayyiz. Dan umurnya sudah 7 tahun. Apa maksud 7 tahun? Yaitulah sudah sempurna 7 tahun, masuk ke delapan. Masuk ke delapan. Dalam artian nang ini. Inya lahir 12 Rabiul Awal. Sampai 12 Rabiul Awal akan datang itu hanyar 1 tahun sempurna. Masuk ke 2 tahun ngarannya, tapi belum 2 tahun lagi. Masuk pulang ke 12 Rabiul Awal, 2 tahun sempurna, tapi hanyar masuk 3 tahun, belum 3 tahun lagi. 12 Rabiul Awal pulang, 3 tahun, masuk ke empat, belum 4 tahun lagi. Masuk, imbah itu 12 Rabiul Awal pulang, masuk ke lima, belum 6 tahun lagi. 12 Rabiul Awal pulang, enam, masuk ke tujuh, belum 7 tahun lagi. Masuk 12 Rabiul Awal setelahnya, maka kita katakan bahwasanya inya ini sudah sempurna 7 tahun, masuk ke 8 tahun. Nah, ini amunnya sudah umurnya 8 tahun dan inya sudah bisa makan sorangan, cebok sorangan dan lain sebagainya, wajib bagi kuitan menyuruh anak sembahyang. Jelas ya kalau lah. Wajib menyuruh sembahyang. Berarti napa? Kuitan mauluakan jua sembahyang. Ini kada. Kuitannya kada sembahyang, disuruhnya anak sembahyang, iya nang melawan anak. Pian yang kada sembahyang, jar. Pian tu wajib sembahyang. Ulun ini belum mukallaf lagi, disuruh sembahyang lah, jar. Nah, tapi amunnya nang kuitan menyembahyang, otomatis anak disuruh, "Ayo nak, sembahyangan." Umpat jua inya sembahyang. Terus pulang, anak ini karakter berbeda-beda. Ada nang dipadahi sekali masih, ada jua nang melawan. Dipadahi tatap tahu inya jua bemainan. Amunnya cukup dengan lembut dipadahi, cukup. Ayo sembahyangan dengan lembut. Tapi amunnya harus bakakarasan, harus dibentak sedikit. Ayo, sembahyangan. Nya kada ku patah motoran dah. Nah, modelnya tahdid ngarannya. Itu amunnya diperluakan. Amunnya kada diperluakan, jangan dibentak anak itu. Jelas ya lah. Itu amunnya 7 tahun. Siapa nang wajib menyuruh sembahyang nih? Kedua ibu bapanya. Amunnya inya bisi kai, iya jua. Bisi nini nang kaya itu jua. Seberataan ini wajib bagi mereka untuk menyuruh sembahyang. Karena apa? Ini min babil amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Untuk kita melarang daripada kemungkaran dan memerintah daripada kewajiban. Jelas ya lah. Jadi wajib tuh. Amunnya sudah masuk waktu sembahyang, suruh anak itu sembahyang. Jelas ya lah. Terus, apakah harus setiap waktu kita suruh sembahyang? Kita lihat anak ini. Terkadang anak ini harus disuruh setiap waktu. Ya, suruh setiap waktu. Terkadang anak itu cukup waktu subuh aja kita ingati. Imbah itunya zuhur maambil sorang. Asar nang kaya itu jua. Dan ingat, menyuruh sembahyang itu dengan syarat-syaratnya. Dalam artian, harus baudu dulu inya. Jangan imbah disuruh sembahyang berdiri langsung, "Allahu Akbar," jar. Ndak, dengan syarat-syaratnya. Lajari inya baudu. Lajari baudu. Terus pulang, syarat-syarat sembahyang menghadap kiblat. Jangan nang berbalik kiblat, Allahu Akbar. Imbah itu pulang lawan rukun-rukunnya. Ada nang Allahu Akbar langsung sujud. Ini ada jua karena kan Allahu Akbar jar, sat, sujud. Asal sembahyang aja jar. Kada, dengan rukun-rukunnya, dengan syarat-syaratnya. Wah, kata. Inilah cara pengajarannya. Nah, terus Itu tuh sampai umur 10 tahun masuk ke 11. 10 tahun masuk ke 11 tahun. Maka itu berubah sudah. Maka apa? Amunnya inya kada sembahyang, kita wajib memukulnya pulang. Jelas aja kan lah. Jadi amunnya kada sembahyang, pukul. Pukul tuh wajib. Amunnya kada kita pukul, berdosa kita. Oh, berdosa luar biasa. Makanya jangan sembarangan kisah handak kawin aja. Pikirakan jua. Amunnya bisi anak nang kaya apa, kawa kah manggaduh? Nah, jelas aja kan lah. Ya pukul. Imbah itu pang memukulnya, tapi jangan gancang-gancang, jangan sampai biru atau membawa kayu pemangkih. Nah, sudah mukul anak jangan. Jar ulama, darban ghairi mubarrih. Pukulan nang kada meolah anak tadi cacat atau meolah biru anak tadi. Jelas aja kan lah. Artinya anak ni melawan. Amunnya kada dicatuk gancang, kada maasinya. Maka jar buhan ulama, jangan dipukul amunnya nang itu kisahnya. Soalnya inya makin jadi gina kakanak itu. Ada sebagian ulama madahakan artinya dipukul, cuma sekedar menggugurakan kewajiban aja, pukul secara lembut. Wah, kada. Jelas aja lah. Dengan rukun-rukunnya dan syarat-syaratnya seperti yang kita terangkan sebelum-sebelumnya. Karena ujar Nabi Muhammad SAW, muru auladakum, muru auladakum li sab'in. Amunnya umur anak sudah 7 tahun, maka kita wajib memerintahkannya untuk sembahyang. Wadribuhu li asyrin. Amunnya 10 tahun, maka wajib dipukul. Jelas aja kan lah. Ini setiap waktu nih diingatakan terus. Jelas aja kan lah. Nah, kenapa tadi jadi ulama memadahakan bahwasanya wajib itu semua, padahal belum mukallaf lagi? Karena supaya anak tadi terbiasa beribadat sudah. Amunnya terbiasa beribadat, nyaman kena sudah baligh, kada meninggalkan lagi. Tapi amunnya kada terbiasa, ya nang kaya bubuhan kita nih. Sudah baligh, yaitu imbah nu meninggalkannya lagi sembahyang. Tapi amunnya sudah dari kakanakan terbiasa sembahyang, insya Allah sudah baligh inya kada meninggalkan lagi daripada sembahyang tersebut. Jelas ya kira-kira inilah. Tamam. Jadi itu di antara masalah nang penting kita sebutakan. Insya Allah kena pulang, amunnya ada masalah-masalah nang penting, ulun sebutakan pulang. Terus, dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu, itu kasih sayang kepada segala orang talibul ilm, dan kepada segala orang alim, dan kepada segala orang yang soleh, dan kepada segala orang fakir dan miskin, dan suka berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alih, daripada orang yang alim, orang yang soleh, dan daripada segala orang awam dan khawas, dan adalah yang demikian itu adalah tabiat beliau pada masa ketika kecilnya sampai kepada had mursyidnya radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu. Terus, di antara daripada tabiatnya Syekh Semman radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu, beliau tidak terlalu suka bermegah-megah di dalam dunia ini. Bahkan amunnya kuitan sidin bepakaian berlebihan, sidin tagur. Ujar sidin, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan kita tidak suka kepada orang-orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Amunnya nang mubah tuh sidin tagur, apalagi nang maksiat. Jelas aja kalo lah. Imbah bepakaian pina behias belebihan kuitan nih, baju pina nah berangkap-rangkap, ditagur sidin. Apalagi amunnya membuka aurat nang kuitan. Nya harusnya nang menagur ini kuitan, anak jangan membuka aurat. Ini kada, kuitan mauluakan. Nah, manampaiakan bonel. Nah, manampaiakan kakalung. Nah, manampaiakan galang sampai ke mana nih? Sampai ke siku. Batis ya jua nah, sampai ke lintuhut. Orang apa, kuitan nang menagur anak amunnya nang kaya itu. Ini kada, kuitan nang mauluakan. Napa dah anak nih? Oh, mamaku nang kaya ini. Pada ditirunya. Hah? Jadi apa? Jangan lagi nang kaya itu ya kalo. Nang lebih ajib lagi, nang lebih mengherankan lagi, kaya kita nih napa adat nang ya kurang bagus lah. Napa? Orang amunnya nih ngaran hanyar musim haji nih lah, ulun membahas orang bahaji. Amunnya datang haji, harusnya bebagus kelakuan, bebagus ibadat, bebagus di dalam segala aspek. Jelas ai lah. Ini kada. Imbah datang haji, dahulu sidin ini sebelum bahaji kerudung liput. Nah. Sebelum bahaji kerudung liput. Imbah datang haji, babolang haji. Sekira urang tahu artinya aku bahaji nah. Gulu kelihatan, telinga kelihatan, rambut kelihatan. Boleh kah kada kah nih? Aurat bebinian itu selain daripada wajah lawan telapak tangan atau tangan. Itu pun amunnya di dalam sembahyang. Amunnya di luar sembahyang, maka muha. Aurat bebinian itu selain daripada muha. Muha bukan termasuk aurat. Itu pun menurut pendapat Imam Rafi'i, amunnya Imam Nawawi jar sidin wajib seberataan ditutup. Sampai muha-muha wajib ditutup. Cuma kada kawa pang kita praktekakan nang ini di kampung kita karena sudah rata-rata memakai pendapat Imam Rafi'i. Tapi napa? Paling kada, amunnya kada kawa menutup aurat, nang semua ulama berittifaq, paling kada jangan sampai membuka aurat nang jar buhan ulama secara ittifaq. Jadi amunnya datang haji, bakerudung tetap aja bakerudung. Jangan gara-gara bolang melapas ke kerudung. Jelas ai lah. Akhirnya gulu kelihatan, telinga kelihatan. Bonel Madinah, emas Madinah, emas Makkah. Hanyar datang tu lah. Tala'al badru alaina min thani. Waduh. Oh, kada kisah ai bainggang. Lah, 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 jangan. Ya, tetap aja. Kada apa-apa, pian handak pakai bolang, bolang apa ngarannya? Bolang haji tadi kada apa-apa. Tapi tutupi. Handak dibuka pang, kada apa-apa jua. Tapi kena sudah bekumpul bebinian aja lagi. Ini kada, masih di jalan. Oh, wah, kada kisah. Di jalan sudah nah, action banar sudah. Sampai nah, akhirnya tepaluh nah, hibak. Lu pupur lunturan sudah. Gara-gara behimat. Kena aja kada apa. Nah, tutupi dulu. Liput-liput. Kena sudah bekumpul bebinian aja, hanyar buka aja situ. Aja handak bebolang lagi, bebolang haji. Tapi amunnya sudah di luar, jangan pakai bolang haji. Jelas ai lah. Ulun kada menangati bolang hajinya, pakai aja, tapi tutupi kerudung. Kena sudah di bebinian hanyar dibuka. Jelas ai lah. Soalnya ini pinanya menjadi adat istiadat sudah di Banjar. Di mana-mana, dari ujung Kalimantan ke ujung Kalimantan sana, ulun lihat nang kaya itu seberataan. Soalnya ulun bulik tadi pada Martapura, arah ke Jorong. Ah, rami banar di jalan nih, banyak bubuhan haji. Napa jar ulun nih, pena anu nih, pena sasak jalan. Sakalinya urang haji datang. Sakalinya mahati ulun ampihan sudah nang kaya itu. Ulun sudah berapa tahun nih kada tahu lagi pang kisah nih. Sakalinya masih aja lagi nang bahaji nah bebolang. Wah, pokoknya kada kisah. Wala haula wala quwata illa billah. Jelas ai lah. Datang bahaji makin bagus. Jangan makin bebangat. Jangan maumpati gengsi jua. Oh, gengsi artinya, nya kada tahu urang. Nah, bohong, kada tahu. Haram kah halal kah? Kada jadi masalah. Nang penting pakai itu. Wah, kata. Jelas ai lah kira-kira lah. Wah, kata. Radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhum ajma'in. Dan adalah Syekh Muhammad Samman bin Abdul Karim Al-Madani itu di dalam zikrullah siang dan malam. Suka beliau itu menjauhkan dirinya daripada campur dengan manusia dan masuk khalwat dan melazimkan daripada ziarah Baqi', yaitu tempat pekuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu wasallam baraka alaihi wa ala alihi di dalam Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi nang kaya itu hal ehwal Syekh Samman itu. Sidin itu apa? Kada tapi katuju nang becampur behimat lawan manusia. Ya, amunnya waktu diperlukan becampur, becampur. Mbah itu apa? Banyak bekhaluat aja lagi menyorangan. Nya wahini urang amunnya kadada kawan nang anu kepanasan. Pokoknya amunnya kadada kawan di rumah becarinya. Becari ke sini kah, ke sana kah, asal dapat kawan. Untungnya kada bisi kawan. Untung banar urang kada bisi kawan dah. Maksud kada bisi kawan ini, kadada kawan nang pina banyak bepander melantur ini. Bagus aja banyak bisi kawan. Cuma kita katakan ada waktunya tertentu. Ini kada, siang, malam, lawan kawan aja. Imbah anu napa, orang ini sudah bebini, bebini sudah. Gawian napa? Dudukan lawan kawan, mengopian lawan kawan. Jadinya nang bini, kisah napa bebini lawan aku? Ini bedudukan lawan kekawanan jua. Ih, olahakan kopi jar. Setarmos langsung olahakan kopi. Kesen inya bedudukan lawan nang kawan. Gelagakan lawan kawan. Imbah masuk ke rumah, rudum, rudum lawan bini. Kada kawa salah sedikit. Napa ikam nang kaini? Wah, kata, hah? Orang lawan keluarga lebih baik lawan orang. Nang kaya apa lawan orang di luar baik, maka di dalam rumah jauh lebih baik lagi. Nah, jangan lawan orang baik, lawan keluarga kada baik. Lawan orang pina mesam tetawa tarus, lawan bini marangut tarus. Hah? Akhirnya hilang daripada kebahagiaannya, daripada rumah tangganya. Wah, kata. Nah, jadi ya, Pak, ingat tuh lah, jangan tapi pina nang behimat bedudukan aja. Seperlunya aja. Imbah itu kada usah tapi nang behimat lagi sudah. Kasihan keluarga, kasihan bini, kasihan anak. Soalnya banyak banar nih masalah nang kayak ini banyak banar di mana-mana nih. Masalah nang kayak ini. Baik lawan orang aja artinya. Lawan bini mah luar biasa. Baik lawan orang aja, pemurah banar lawan orang, lawan bini luar biasa ingkennya. Pelitnya, wah, kata. Jangan sampai kita termasuk daripada orang-orang yang demikian tersebut. Wah, kata. Naam. Dan lain sebagainya daripada apa yang disebutkan daripada manaqib daripada Syekh Muhammad Salman bin Abdul Karim Al-Madani ini. Nah, semoga apa yang kita dengar daripada perkumpulan malam hari ini bermanfaat bagi kita semua. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang ta'i'in, al-muttaqin, orang-orang yang taat, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bisa menjalani daripada kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa menjauhi daripada larangan-larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan perkumpulan ini kita bisa melazimi daripada salat lima waktu, subuh kita, zuhur kita, asar kita, maghrib kita, isya kita, semua dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sembahyang-sembahyang nang tertinggal, nang telah lewat, kita diberi taufik dan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengqadainya sedikit demi sedikit. Tidaklah kita meninggal dunia kecuali semua kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala telah kita lunasi, telah kita bayar, dan kita sudah bertanggung jawab ketika kita hidup di dunia ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan perkumpulan ini Allah Subhanahu wa taala mengabulkan daripada hajat-hajat kita semua. Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan daripada segala penyakit-penyakit kita semua, wabil khusus penyakit daripada Abang Ian. Mudah-mudahan sidin disembuhkan daripada penyakit beliau, beliau dicepatkan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak beliau dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi anak-anak yang alim, anak yang soleh, tidaklah kembali ke asam-asam ini kecuali menjadi ulama al-amilin, bisa membantu daripada orang sekelilingnya di daerah Asam-Asam sini. Insya Allah mudah-mudahan kawa majelis di sini ya kalo, duduk di sini membimbing daripada orang sekitarnya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan anak kita semua menjadi anak-anak yang soleh, solehat. Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka ulama ul amilin yang berbakti kepada orang tuanya, yang menyenangkan daripada orang tuanya, yang menyenangkan daripada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل واجعلنا من العلماء العاملين وعبادك الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا. ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر. كرم بشرى لنا معشر الإسلام، إن لنا من العناية ركنا غير منهدم. لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر. كرم بشرى لنا معشر الإسلام، إن لنا من العناية ركنا غير منهدم. لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على كلهم. يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر واسع الكرم. لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منخرم. مولاي صل على خير الخلق كلهم. يا رب مقاصدنا لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلهي لكل المسلمين بما يتلو في المسجد الأقصى وفي الحرم، بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قاسم من أعظم القسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على الذي لك خير الخلق كلهم. يا مقاصدنا وبلغنا واسع محمد بشر وليس كالبشر، بل هو ياقوته والناس كالحجر. محمد. البشر ليس كالبشر، بل هو ياقوته والناس كالحجر. مولاي وسلم. خير الخلق. ونعم. تقبل الله منا ومنكم. منا ومنكم تقبل يا كريم.